¿Qué tal gente? Les presento mi Bike Check 2021. Para empezar traigo un cuadro marino de medida 20.5 en color cobre. Manillar marino de medida 9 de 2 piezas. Grips Demolition Access. De headset traigo Neko y de potencia Shadow Odin en top load. Horquilla Taiwán. Asiento animal Lube con poste pivotal. Catalina Bielas Taiwán, pedales federal de plástico y cadena talla. Llanta delantera Odyssey Pad Pro con aro Taiwán y masa Cult. Llanta trasera Odyssey Pad Pro con aros Taiwán y masa de Cassette Enemy. Eso fue todo gente, espero les haya gustado y no olviden quejarse menos y montar más.